Идалак мочаш марте Мариелыште 7 меңге кушдыш у корныш уйна. Корным рӱдолаште веле огыл, районлаштат тӧрлат. Тиде паша лӱдыкшымӧ да сай качествен автомобиль корно национальный проект почеш ышталтеш. Тӧрлатышаш корно-влак коклаште Елева Паранга автокорнат уло. Кок меңге кужытан корно райрӱдӧ дене ушышо ужаш, садлан тудо сай лийшаш. Тиде Йошкар-Ола уржом автокорным, да Паранга райрӱдым ушышо тӱн корно. Тыгак тудо Паранга ден Маритурек, Шернур ден Йошкар-Ола ужаш коклаште кылым ышта. Тунем идалыкыште тиде корно дене тыгак школ автобус-влакат кудалыштыт. Ик сутка жапыште тиде корно дене коклашот дене шымшӱдӧ автомашина кудалын эрта. А пытартыш гана корно мише шымлымше ийлаште капитальнын олмыктеныт. Тени Елева Паранга автокорнын ужашыже лӱдыкшыдымӧ да сай качествен автомобиль корно национальный проектышке пурен. Елева Паранга автокорнын ик ужашыжым, а тиде 1000 шымшӱдӧ метр кужыт приниматлыме. Тиде икымше кугыжаныш контракт. Тудым подрядный организаций палемдымыж жаптеч кокарня ончуч тӧрлен шуктен. Регионысо проектыш пурталтше вес объект-влакыштат ачалыме паша каен шога. Подрядчик-влакын ыштышаш пашашт кӱжгӧ. Ончылно Йошкар-Ола уржум, Елева Маритурек, Звенигово Морко, Кокшайск Красногорский да моло корно-влак шке черетыштым вучат. Лишыл жапыште корнын сай могырыш вашталтмыжым тӱжем дене еҥ аклен кертеш. Национальный проект Кашкарыште республикыштына дорожная сеть лӱман проект илыше шыңдаралтеш. Тудын почеш кажне районышто тӱшкан пайдаланыме корно олмыкталтшаш. Кызыт Йошкар-Ола, Советский, Оршанка да Медведево районлаште корным ачалыме паша кая. Национальный проект почеш комлович процент ик тӱжемат шымле меңге кужыт республикышытан корно да кандашлевич процент, а тиде кокшӱдӧ ик меңге кужыт рӱдоласе корным ачалат. Тиде пашаште поснак тӱткышым лӱдыкшыдымылыклан ойырат. Эн ондак школ автобусын коштмо корныжын тӧрлена. Тыгак корнышто фото да видео мыштыме системым вияҥдена. Практик ончыкта, тиде корнышто аварий лӱдыкшым мыняр гынат иземден. Палемдыман проектын условийже почеш корным ачалымеке куд ий жап тудын состояниежлан подрядчик вуйын шога. Йошкар-Олаште йолешке тротуарым, оласе магистральым план почеш шотыш кондат. Паша график почеш кая. Садлан жапыштыже шукташ манын корным игечым ончыде тӧрлат. Рӱдолан ныл уремыштыже корным капитальнын олмыктат гын, молыштыжо корнылакым петырат. Тиде еҥ-влаклан ик жаплан шке шотан йӧндымылыкым луктеш. Уласа магистраль дене кудалыше-влаклан ойлымо шуэш. Корным ачалыме паша жаплан гына. Лекше йӧндымылыкым чын умылаш да кудалаш вес корным ойыраш йодына. Ачалыме паша эн ондак кугу уремлаште кая, а вара изирак уремлаш да тротуарым, газоным тӧрлаш куснена. Тачысе кечылан рӱдоласе тротуарыш да корныш куд тӱжем нара асфальт вартышым шареныт. Тиде паша дене пырля автокорно да пешеход корныла гыч телым кышкыме ошма вартышым кораҥдат. Кызытеш куд тӱжем тонн нара ошмам ола деч ӧрдыжкӧ луктыныт. Ачалыме чыла паша кокла гыч эн кугу тӱткышым, мутат уке, транспорт магистральлан ойыралт. Тачысе кечылан ик эн тӱҥ магистраль – тиде олаш пурымаште Карл Маркс урем. Тудым шотыш кондымо, канализацийым тӧрлымо, бордюр кӱм вашталтымо, фрезероватлымо ужашыш у асфальтым оптымо. Рӱдолан изирак уремлаштыже корнылакым петырат. Тиде пашам ола предприятийын икмыняр бригадыже шукта. Ямочный манме ремонтым ола мупын пашаеҥже-влак ыштат. Нуно кызыт кок объектыште тыршат. Икымше бригада Горький уремыште тырша, весе тротуар-влакым тӧрла. Мупын моло бригадыже-влак федерал программыш пурышо объектлаште пашам ыштат. Корным ачалыме паша шолеш. Тидлан игечат йӧным ышта. Лӱдыкшыдымӧ да сай качествен автомобиль корно национальный проектын лектышыже рӱдолаште илышымат, районлаште кудалыштшымат куандарышаш.